Oja, amare te sine dikhutne, džanava kaj 100% maškar so mende akana ka ovel dilema ko početak, ili ko than pe emisijake, tari jekh evropsko romani medija ili web portali EO Web TV, kova meni so si thanirimo ani Germanija. I akana tumen ko momenti, isi tumen jekh dilema, dali arakhenđovaja ko Roma Press, ili arakhenđovaja ko EO Web TV. Mora da vakerav tumenge jekh kova čekori šukar, maškar ko odova so sikavaja o kolegijalnost, te opnali pe maškar ko romani medije, maškar ko web portali, te vakerav, kova so kerena buti prekal socijalna mreže, te kova so kerena, te vakerav, sar mainstream medijumija, odnosno sar web TV portalija, kova so si thanirimo i Republika Makedonija, ki Evropa, buble olate. Oja, e slučaj avdive me sijum tumenca, ki mre šukar kolegaskiri medija, e Sevgjuleskiri, pa ne slučajno da duri vikinaja amen ko isto anav. Odoleskiri, povtorno ne slučajno bajrola i sorabotka, bajrola opnali pe maškar ko kolege taro medije, e me preporačinava akava toplo te haljova sa. Ta te so vakerela pe o kolege, deka ako rodaja taro političarija, to, ako rodaja taro nevladine organizacije, to, ako rodaja taro sa o Roma, neli, to, a soske te na ova em obedinime o romane da medije, sekoj, sar so kerela ko po način ki preureduvački politika. No, e rat me sijum samo moderator ki emisija, nae te mešinava preureduvački politika tari ko medium, odolea so me uredinava, neli, i politika. Em o mediumsko press. Ama pali moro baro zadovolstvo em baro šukar amali pe, e Sevgjulea, kote so avdive sine amen kontakt, vakergja, ka šaj li jekh emisija te moderirine amen ko medium sa sebepi te kera lafi povtorno baši objektivnost. Te kera povtorno baši potreba e Romengiri ki Republika Makedonija, ma bi avolatar. Te kera lafi baši aktuelno momenti e popisija ki Republika Makedonija, dijaspora poseduje baro udel i baro pomoš, ko sa akava. A istovremeno te kera baši jekh organizacija buti, kova so maškar ko Roma pendžarde, nae pendžarde, numa te kera jekh šukar lafi keriba baši jekh nevladina organizacija, akhardi sar RIC ili Roma Integraciona Centar ki Germanija, kova so aktivno borinela pe te šaj te kerel buti barem ko arakhibe o pravija e Romengiri, ko dejvele buti mo. Ko sa o mala kova so, neli, si amen problemi e Romengiri. Maškar ko odova so vakergjum, okej, štom kerela pe lafi baši asavki emisija, ka ovel hem mange zadovolstvo te ova moderatori ki asavki emisija, hem me verujnava deka ko jekh saati ka na džanava sar ka vakeren mange tari režija, taro, a, taro kotar so vodinela pe si celo programa, dali jekh saati, dali ka prodolžina, dikhindor deka isi amen štar, mora pandž misafirje, štar misafirje, me verujnava deka ka potrudina amen ko jekh saati te šaj te crpina amen taro odova so me mislinava, odnosno odova so sine vakerdo mange deka tano aktuelno ko momenti te kera lafi baši adala tema, odredena tema, ko akava, neli, ko akava da medium. Adala so pozdravinen ma, me nake jekh baro pozdrav dži olende, povtorno, mandar, tari o celo timi, taro EO Web TV portali, em amaleskoro, e Sevgjuleskoro, taro leskoro phral, o Remi, em celo timi, celo ekipa kova so kerena buti ko akava medium, ake te vakerava amenge deka jekh taro medium kova so skoro, neli, priključingja pe amencar, ama resla ko jekh šukar, mora te vakerav tumenge, nivo, em resla ko jekh šukar ureduvačko politika, koja so mangela ko sa o mala, neli, te astarel pe problematika romani objektivno, navremeno, te šaj sako informacija te džal hem ki akava da, ko akava da medium. A akava sine tikno, te vakerav, neli, objasnuvanje, kova so ake mangljum te zadržinav tumaro vnimanie, te na čudinen tumen soske so duri tano ena. Akate, znači, sijum gosto, moderinava emisija. A mre misafire, kova so ka oven e rat amencar, tumencar, sarinencar, a manglava amencar, neli, te družina amen, me ka rodav tumendar sa sekoja. Deka but i bitno te spodelina o live, na odolea deka ka ovel amen but baro gledanost, amen odolea na džanav so šaj te kera. Numa odolea te sa sebepi sa odova so ka kera lafi podoke te džal dži ko tumare kana, te džal dži tumende, te šaj, neli, odolestar te la maškar amende jekh iskustvo. Odova so vakergjem mange angleder, deka but i bitno te vakerav o broj taro WhatsApp, odolea so tumen ka šaj te pišinen, te javinen tumen, te postavinen tumare prašanja direktno odova so tumen bučela, tumen phanle. E popisija phanle, e liceja phanle, e problemenca e Romenca kova so ka džana ki Germanija, e make, buble na. O misafira, kase so ka kera lafi, o numero tano, me ka kera pohari te šaj tumen te pišinen le ili te zabeležinen le. Znači, o WhatsApp taro o portali kova so šaj te pišinen, odnosno te javinen tumen, 41516490 ili 066 Ejna, ejna. Akava tano numero taro WhatsApp, kova so šaj tumen te javinen tumen, a istovremeno celo vreme ko ekrani sar so vakergjam agjaar, deka ka ovel tumen šansa te dikhen o duj broja, but i bitna, baši dijaspora, džanava deka arakhljona jekhe bare problemija, odova javinena tumen, sa o mediumija javinena tumen, vakerena deka isi problem ki aplikacija, mislingjem deka ka ovel ki aplikacija, no akija Avaja, sar jekh taro vodečka organizacije, inicijative, koja so potrudinela pes te del ačhani angažmani, to jest te del baro dumo ko akava popis, te šaj, neli, te oven amen pobaro broj ikalde Roma ko akava popis, soske bitno amen ko popis ki Makedonija, vakergjum nekobor fori soske tano bitno popis, delinela pe sa preko popis, ki država na pendžarela tu ništo ako nane tu, nesi validno šukar brojka, ako mangea te ove zabeležimo ki država, te ove jekh sa okole etnička zaednica, kerava lafi bašo etnička zaednica, kova so i tale Makedonci hem Albancija, soske me računava le kaj misle sa trito etničko zaednica ili narodo ki Republika Makedonija, na Avaja palo sar so mangena, sar so umilkujnena te vakeren le odova deka misle palo Koraja, Srbincija, Vlasija, znači, nane ni podrazno, nikogaš, tačno informacija, šukar informacija, no ake, sekova džanena te vakeren amen palo Koraja, palo Koraja, no amen siem trito narodo. Znači, palo ko Albancija, o Roma, prema o broj, oficijalno, neoficijalno, na mangava te kerav lafi odoleste, no isi amen dosta nevladina organizacija, pa duri, ajde te pozdravina inicijativa avdive, kova so, neli, amen da plasirindem taro amaro medium, plasirindem taro akava medium, kote so sijum, taro sa o mediumija. Plasirime sine informacija deka amen ki Makedonija neoficijalno ingaraja o broj, odnosno ingaraja o broj više taro 100.000 Roma. Ako čačipnaske siem 100.000 Roma, a siem, onda verujnen deka odova tano seriozno problemi kova so amen valjani te potrudina amen, kova popis te ikala le vistinsko broj, te mangaja čače te ova jednakvo sa okole etničko zaednicenca. Ajde, akava sine palem te vakerav, moro, neli, objasnuvanje so sa ka kera lafi ki emisija. No ma palem te zamolinav, te zamolinav sa, neli, te spodelina o live, neli, te šaj te resarel dži samo ko grupe, kote so isi grupe, tumen poviše džanena le, verovatno, veke spodelimo. Taka da sa neko so mangena, kotar te priključinen tumen, šaj te oven ko tek sa e lafi keribaja, kova so amen ka potrudina amen te kera lafi. Ajde te dža konkretno ko Meredin Sapina, erat mancar tale, ola tale ko Proker, mora te vakerav, ola tale malo, predsedateli ko RIC, ili ki Roma Integraciono Centari, ki Republika Germanija, o Sevgjuli, akana amen ka potrudina amen ko Sevgjul A, hem Sevgjul sam. Ili šaj te vakera Sevgjul jekh, Sevgjul duj, ako nekoj mangle te pučel amen taro amare misafiri ili te ovel amen komunikacija, te šaj, soske me ka vakera Sevgjul, me kida na man, ka mislinava deka man. Ama odoleske amen ka potrudina amen. Potrudina te ovel amen šukar komunikacija, super ras. Znači, Sevgjul, šukar stan ko to medium, šukar stan mancar, ake konečno jekh emisija zajedničko te vodinava me. Ali odova ka baro, ka vremensko periodi kova so mangela ke zajedničko te vodinava. Ajde te pozdravina prvo tut. Šukar akhlen tu, mo phral. Sar prvo mangava te zahvalinav tuke, verujnava deka osetinava privilegirimo, apsolutno privilegirimo, em akava nek ovel jekh dokaz sarinenge, sar so već navedinge amare dikhutne, pišinge akate, bravo čhavale, odlično način na sorabotka, ama lipa. Dikhen, akalea mangaja te da jekh akcenti, mangaja te dokažina deka amen, sar mediumija, ama apsolutno uopšte nane amen nisavi sueta, hem nane amen nisavo problemi adalea te ujedinina amen, hem jekh jekheske te pomožina. Akava i tano najšužo način, hem najšukar dokaz deka sar amen so ake jekh jekheske daja akate arka, bi trebalo sine sa amen o Roma da, znači, te ujedinina amen, te sikava jekh najšužo svetlo, te sikava amen ko najšukar svetlo, neli, amen o Roma. Sar pre, mangava te zahvalinav tuke so tu prihvatingjan te ove avdive moderatori, znači, te le mi ova obvrska, adaleske, znači, zahvalinav tuke. Apsolutno, da, da, pa dobro. Adava već ka isplatina, ka de mo konto broj, džanea, nane niso problem, ka završina adava finansisko, ko seko slučaj. Mora, ako sminava te primetinav, Sevgjul, izgledinea fantastično, ake, jekh murš, ako dela jekhe muršeske, bizo nisavo ligavost, najiskreno, fenomenalno izgledinea, ako sminava te primetinav. Em jekh pozdrav normalno dži ko baba da, kova so tu nalazinea tu lea, znači, akana momentalno leste, jekh selami leske da. Avdive, apsolutno, pošto me ka predstavinav amari organizacija, neli, i Roma Integracion Centrum, adaleske na ka šaj, znači, te ovav sar moderatori, nego mora, znači, te irana ma kaja strana, tari mi organizacija, avdive sijum, adava predstavinela i organizacija Roma Integracion Centrum ili na krateno RIC. Mangava te pozdravinav sa amare dikhutnen, em te povikujnav len ko ekipa, te povikujnav len ko adava te širinen o live, te ova pobaro, soske avdive ka ovel amen but korisno, interesno programa. Jekh adalestar, znači, ka ovel amenge taro Romano Avazi o Akif Kariman, kova so ka sikavel, znači, i aplikacija sar funkcionirnela, mora te vakerav deka dosta džene. Lea mi obrska. Lea mi obrska. A, pa dobro, adava tari navika šaj. Dobro, ake. Profesionalna deformacija, profesionalna deformacija. Oka, znači, ka se deka, posledili kol mange, misafiri, erata me ka potrudina ma, odova ka na, verovatno tumen, kova so sien sar misafira, možebi dujenca dikhava ko prvo puti, a okole sar me džanena. Znači, pa nek misafiri mange tali Erzuma Ramić, koja so i režija, ako je spremno, šaj te dela mange ko eter isto, jekh tari organizacija taro RIC, em koja so legarela, neslučajno, baš odova pharipe ko so amen trudina. Sa o Roma, neli, te šaj e džuvlenge te da jednako pravo, te šaj te oven jednakva ko opštestvo, te šaj, neli, ma te ovel odova poznato deka i džuvli tali samo khereske. Ma te ovel poznato deka i džuvli samo valjani habe te kerel. Nego čačipnaske, trebela amenge o džuvlja jednako dumo te oven sa e muršencar, šukar ti rakja, šukar stan amenge. Amari zajednička emisija, ko amen vreme te šuna, em toro da misli. Šukar sarinenge, oven saste, but šukar vaćerđan, valjanen amenge amare džuvlja, znači, nane tane samo čherese, nego tane hem sar ko organizacija, hem but avera buća kola vodinena. Šukar sa e gledalcenge, hem me zahvalina ma tuke so inan erata amencar, hem ko najšukar način te predstavina amari organizacija. Sa e gledalcenge, hem sarinenge kola dikhena amen, apsolutno. Okej. Ake sine Erzuma Ramić, ke nam jekh mro šukar amal kova so mande gostingja, Roma Press, odoleske o Tahir Vidarov, purano amaro amal, aktivisti, političko. Mora te vakerav tumenge deka jekh vreme dosta kergja amenge buti ki Republika Makedonija. Ko gradija, potrudinela pe sine te del amen dumo, pamtinava panda ko vreme keda formirinaja sine prva, dujta politička partija. Odoleske o Tahir Vidarov, šukar ti rakja, šukar stan amenge ko studio. Ma počin tu da pofalbenca, molim te, osetinava ma nezgodno. Znači, dovoljno samo te vakerav mange šukar ti rakja, amala. Šukar rat, šukar rat, Sevgjun. Šukar rat, hvala za ko komplimentija. Pozdrav sa dži amare Romende so dikhena amen akana. Pozdrav dži ko kolege isto. E, agjaar, akana manuše kova so na džanava le, odnosno kova so prvo puti ka dikhava le, em prvo puti ka kerav lafi, odova i tano Romano Avazi, već, da, buter amal, o Akifi, jekh baro selami dži leste, em ako i režija spremno, neka priključinel amenge Akifi, oleja ka kera amenge lafi ko konkretna prašanja, povrzimo e popisija, povrzimo inicijativa e Avaja, povrzimo sa odova so kerela sine o Romano Avazi sar birački organizacija, poznato, mora da je but poznato ki Republika Makedonija, jekh tari organizacija, barem me ko mo novinarsko, ili žurnalističko, koja so šaj te vakerav deka isi le šukar CV, ali peste šukar realizirime proektija, hem uspešna, mora da vakerav, la proektija, koja so, neli, uspešna, pa šukar izveštaja. Odova je bitno, ako je proekti uspešna, to mora te ovel šukar izveštaj. Odova je to, Akifi, šukar ti rat, e šukar stan amenge. Šukar rat, šukar rat, Sevgjul, šukar rat sarinenge, em oven saste so vikingje ma ki emisija era. Ajde, koristina i prilika, ma te džava akana palem o krugo naopaku, te koristina tut, tut, te pusija ma ko eter, ma te bistra deka o Remi amenge tehničko delo. Amenca, jekh baro pozdrav, da, tano o Bate Sergilesko, ako o Bate Sergilesko, roda, jekh baro pozdrav dži ko leste, verujnava deka akana ka ovel amenge tehničko delo uspešno sa sekoja tumari emisija. Pozdravija Sergjulja, kova so pozdravija. E, akana ka džam odma ko Akifi, prvo pučiba soske mora oficijalno te ovel amen, verovatno povrzimo tano e informacijencar pale dijasporaja, e popisija, dali isi amen barem nesave neoficijalna informacija, adava so vakerena amenge sar medium, verujnava deka tumen da resarena, deka uspejnaja nesar te bajrara, odnosno te vključinen pes o Roma tari dijaspora, hem te pišinen pes ko. Dali tu da delinea ki informacija ili si, ja. Sevgjul, na sijum špekulanti po priroda, Nažalost, nae ma konkretne informacije. Isi akana informacije akatar okotar, ama nae potvrdime, odoleske na bi špekulirinava nesave brojkaja, ama odova so talo sigurno so primetingjum e dijasporaja, deka mora aktivno te obratina amen, mora aktivno amen te roda, te motivirina amare manušen, na te adžikera, ola te roden amen, te pružina lenge soveti ili tehničko asistencija, nego amen mora te svako jekh amendar so i talo aktivno, pa čak em neaktivno, te javina amen ko amare familije, ko amare najpaše so tale ki dijaspora, em te objasnina lenge baši važnost e dijasporakoro, baši važnost e popiseskoro generalno, ama odoleske ka kerav lafi valjda ko sledno krugo te pučljan ma, soske bi mangava bitno i bi mangava te spodelinav asavki informacije, da. Ama, suma sumarum, nae konkretna brojke, ama mora amen te roda e manušen aktivno, te ubedina len, te motivirina len, na te adžikera ola korkori te javinen pe ili te registrinen. Okej. Odova značinela deka barem akana, akana saste amen, odova so isi amen informacije deka delinena pe so telefonja, telefonska broja, adala so tale ki dijaspora, kova so isi len problemija, poteškotije e popisoja, a ke ko eter više soduj, neli, aktivno broja isi amen kova so bešena, kova barem ki akana emisija, kote o Roma, kova so isi len problemi tari dijaspora, šaj te len ko adala telefonska broja, em te del pes lenge dumo sar te pheren i aplikacija. Akif, dali koristinena pe so broja? Verovatno na, ali da. Ili? Izvini, kasninela i vrska. Oja, znači, o broja mukle oficijalno avdive ki upotreba, akala trin broja tari Makedonija, so si amen volonterija, studentija, kola so ka oven dostatna ko različna, sar te phena, vaktija, ama svako dive, znači, efta dive ko kurko ka oven aktivna za bilo koj te obratingja pe, te trebingja lenge bilo savi asistencija. Isto agjaar em preku Avaja, o Messenger, isi linko, mukhela pe te registrinen pe, te mangena te del pe lenge nesavi arka baši registracija, ama agjaar da isto džanava kaj eke, na primer, o Rico, Sevgjuli, o Tahiri, Erzumana, em celo lengiri ekipa, isto kerena aktivno buti ko teren, em si len isto len da lengere broja, kolencar so ka, neli, ka javinen pe manušenge, ka motivirinen len, em ka probina te kera jekh zaedničko sistem baši koordinacija. Em si panda nekobor džene, taro javera phuvja em dizja, znači tari Francija, Belgija, Švedska, Danska, bistergjum panda, ama si amen taro sa o phuvja praktično manuša kola so tale aktivno em mangena dobrovoljno te učestvujnen ko akava popis, soske džanaja kobor talo važno amenge. Okej. Ov sasto Akif ko akava delo, iranaja amen bašo Rico, bašo Rico ka kera lafi, normalno deka prvo, aj prvo te zamolinav e dikhutne te širinen povtorno o video, hem te zamolinav, ako slučajno, ako e tele online emisija, povrzana interneteja, šaj te kočinel, znači šaj te oven tehnička nese tikne problema, no na značinela odova te nervirinel tumen, ili te kerel tumenge nervoza, te ikljoven taro live, no protivno, trebela te ačhova, te trudina amen se, pa ka amen zavisinaja, neli, akala elektronska sredstva, mediumi, online mediumi, zavisinaja taro internet pomoš. Akana, odova slučinela pe sarinese fokusirime, neli, koristinaja internet mreža, em džanela te kerela asavke da problemija, odoleske rodava tumendar sabari, razbiranje, em verujnava deka ka ačhol dži ko kraj akale emisija. O Ric soske postojnela, Sevgjul? Akava tano bitno prašanje, me akale organizacijake mangjum te kera tikni promocija, em sine ko amaro da medium, da, ake, koristini prilika. Ko akava medium te vakera soske o Ric ednostavno postojnela. Deka bašo Ric isi normalno jekh programa kote mangaja normalno amen akana ko o mediumi oficijalno te prezentirina o Ric, em odote da ka objasnina but poširoko soske alem ko odova i o Ric te organizirinel pe. Taro prosto razlog, kratko samo ka vakerav, o Ric tano jekh organizacija koja so mangla ka inicijativa, korkori ov već te postavinel peske, dikhindo deka but amare organizacije nevladina kate ki Severna Rajna Vestfalija, deka but kriterije našti te pheren, ili taro bilo save razloge, znači, nane doboka o kriterije pherde, ko kerela pe lafi taro amare Roma. Znači, o interesija e Romengere nane doboka zastapime ko državna institucije. Adava tano jekh razlog so o RIC, znači, korkori adaja inicijativa počingja te kerel, me taj o Eno, kote so vakergjem agjaar na džala, amen mora, znači, te fokusirina amen, hem te počina te angažirina amen, te kera, znači, jekh asavki organizacija koja so ka pokrinel, hem ka pherel sa uslovija e Romengere, kozom soj tane, neli, ko adala mogućnostija. Amen siem čačipnaske ko samo početak, manglum nakratko samo te vakerav deka već isi amen realizirime, amare dikhutne džanena deka realizirime panel diskusija sine amen, bi mangav sine, ako dozvolinea, ko makedonski pana te obratina ma, soske but džene da pišinena mange deka na haljona, znači, romane, adala tane manuša kola živinena i akate da ki Rajna Vestfalija, adaleske ka obratina ma me ko makedonski, a verujnava deka amare dikhutne nane te zamerinen mange, taro prosto razloge, pošto, neli, trebela i te ova da isto te razmislina i manušenge kola so na džanena i romani čhib. Znači, eve, prašanje. Deka promenina akana celo emisija te počinela sa makedonski jazik ili, ma, mislim, nema niso problem. Da, da. Ama džanena deka amende isi posle javer da problemi, to, da, soske na kerena lafi romane, džanava deka odova da taro problemija. Pa i adava da, dobro, ali akana. Ili ajde ka kerela dvojazično, ponekad. Dvojazično, apsolutno. Džanava deka o Akifi da ka isto sarine kate so siem prisutna, adalea džanaja deka amen so keraja akana terensko hari buti, čačipnaske uvek šunaja ili šunaja često deka okola manuša kola so na džanena i romani čhib osetina pe ko niso način hari, neli, unazadime ili pa nane doboka respektirime tari amari strana, soske samo romane čhib keraja lafi, hem adaleske da kerela pe lafi, pošto kerela pe lafi taro popis e Romengoro akate ki dijaspora, adaleske akana i tano pravilno momenti, znači, tolerancija te sikava, te sikava deka i adala da manuša kola na džanena. Ajde, dava tu možnost, dava tu možnost, obratin tu na makedonski. E, agjaar. Dava tu možnost, obratin tu bašo makedonski. Nije. Da pokušina me te šaj te skratina tu, džanava amen po novinarsko žargoni šaj te kera. Dobro, dobro, nema veze. Ama neli, palem. Te šaj sekova slatko emisija te kera. Ние од Roma Integration Centrum Oberhausen ги поздравиме сите наши гледачи кои не гледат преку маливе екрани. Значи, реализиравме една панел дискусија на темата организирање на панел дискусија со националната, со претставници од владини институции од Република Македонија за можноста за развој на националната стратегија за соработка со дијаспората, попис и ковид состојба. Manglum sine te, sakav samo navodno da kažem ušte ednaš, znači, кои се тие припреми кои ние тука како РИЦ, сега тука си земавме сам на себе, значи, како обврска. Пред се имаме едно мрежување со локалните и регионалните организации, градење на политика за вклученост на Ромите во сите општествени текови во Германија. Главната цел на стратегијата е адресирање на ромското прашање до директните носители на одлука и политики за малцински права, конкретно за ромското малцинство во Европа. Стратегијата ќе се реализира преку вмрежување на организации со слични визии на локално и интернационално ниво, преку средби, соработки и размени на искуства до креирање на политики наменети за кон намалување на сиромаштијата, препознавање и намалување на дискриминацијата врз Ромите, инклузија на Ромите во Европа, во сите општествени текови. Затоа што сега моментално ние, значи, тука ние вршиме тука попис во дијаспората, затоа тоа се однесува сега претежно, значи, за луѓето кои живеат тука во дијаспората. Покренавме прашања кои ги засегаат нашите граѓани. Сега сме во реализација на кампања за анимирање и мотивирање на заедница кои што доаѓаат од Македонија да се попишат во електронската апликација за попис на населението од дијаспора. За оваа активност имаме соработка со мрежата на Аваја и канцеларијата на Рио. Имавме неколку активности кои треба да се во тек на реализацијата, јас ќе ги споменам целите на активностите. Изградивме тимови, тим лидери имаме во 10 градови во Германија. Сега се и повеќе, мора да кажам, дека и се појавија и индивидуалци кои самостално, значи, сакат да работат, кои волонтерски сакат да работат и да може нашата бројка, значи, нашиот цел тука да ги исполниме тие критериуми кои сам себе, нели, како цел, ние си поставивме. Како што реков, 10 лидери имаме и 10 градови, значи, веќе селектиравме. Тоа се Оберхаузен, Дизелдорф, Дисбург, Келн, Менхенгладбах, Солинген, Минстер, Дортмунд, Ноес, Ахен и уште некои сега кои не ми паѓаат на памет. Мислам дека, како што реков, многу сме добро, значи, сега моментално тука, насочени и може слободно, значи, секој еден да се обрати кај нас и ќе биде помогнат. Подготвени се повеќе видео материјали, од нив се лансирани само видео материјалите подготвени од нашите тим лидери, односно нивната презентација и најава дека се тука да помогнат на сите кои имат потреба од помош при пополнување на апликацијата. Јас се надевам дека Тахир има нешто да може да ни покаже барем едно-две такви видеа, да може, нели, да покажеме како тоа ние така креиравме, значи, со видеозаписи. При крај сме со подготовка на уште три видео материјали кои имат за цел да ги мотивират нашите Роми од Македонија да се попишат. Освен видеата, нашиот тим е постојано на комуникација со нашата заедница преку социјални групи, семејни и средби и разговори. Едни од активностите се и радуваме на соработка со нашите и имами, кои отворено дават поддршка и ќе бидат дел од петочните џуми и развиени дискусии за важноста на пописот. Сакам во овој момент исто да се заблагодарам на сите имами кои, значи, пружеле рака, тоа е од Дизелдорф имамите, од Дисбург имамите, од Мюлхајм ан дер Рур имамите и други кои, значи, ние сега моментално, ступивме во контакт со нив и тие ни омогучиле, значи, таа могучност таму исто, да може, нели, за пописот да се каже како треба да функционира. Потоа планирани се и настани, за жал, мора да се виртуелни, каде ќе се повикат различни лица од различни профили, повторно по пат на дискусија, да развиеме дијалог за добрите на нашата заедница. Тим лидерите будно ќе си следат сите настани, активно ќе се вклучат со живо, со однапред поставени теми. Овој пат многу поскандалозни, мора да кажеме, дека не сакаме сериозен пристап, сакаме да се издвојуваме од масата и да привлечеме поголем број на лица кои ќе не следат и сите заедно ќе ја исполниме нашата мисија како Роми. Ake adava tano otprilika te mukav than hari javerenge da, soske čačipnaske, pa najputi mangava te korisnav i šansa te zahvalinava sarinenge kola so amencar spodelinde, znači, so dengja amenge ola mogućnosti. Brzo sijam sine. Sergjun, konečno mora te. Konečno mora te vakerav ke pali 10 beršengoro butikeriba mro, prvo puti muklum so govorniko agjaar te iskažinav pe, te vakerav pe so mangava pe. Pa dobro, akana da le celo vreme. Me ke ka predložinav ke kako ste videli ke to video, em ka mukhet ke duri ka prezentirinav me da ko Roma Press. Sar neka ništa. E pa, to je tano kodeks. Okej, okej. Ov so šungjen. Okej, akava sine da objasniva, neli, baši sa o dikhutne kola so na haljovena romane, te šaj te džanen soske formirimo RIC, so mangela o RIC te postigninel ko poro butikeriba, ajde, da so da džanen akana pala makedonski lenge, da romane ma te vakeren amenge. So la akana akala romane na ko te vakeren amenge, ama amen akana mora te sikavena džentlmenija, odolea so maškar ko amen, ta, mo šest, jekh, ponežno poli, džuvli, odoleske me ka dava akana možnost, harička late šunava, a tumen harička ka keren pauza, na to mange. Onda ki na ama ki Erzuma, ka vakera amenge toro aktivnost, soske baš ko RIC, em soske baš i buti, odnosno o formiriba, o vazdibe o hango e romane džuvljange. Mislinea li deka dovolno ki Evropa? Izvini, na šunđum tu ko kraj, vaćerđum, izvini. Šaj te počinav sar so vaćerđam, više fokusirina amen tano, amaro fokusiranje tano ko zastupuvanje em lobiranje. Me šaj te vaćerav, ko kova sektori me vodinava sar džender politika, em i misija tane amari te odobrini pe o status e romnjengoro, hem te bajrarel pe o vlijani tari rodovno političko, ekonomsko, socijalno trendija kola uglasinena pe sa evropska standardija trenutno, te bajrarel pe učestvo ko javno životo, pobaro učestvo ki politika, hem ko odlučna strukture preko zastupuvanje, hem bazirime ko dokazija i borba protiv diskriminacija i rodovno baziranje, nasilstvo ili karatko vaćerdo, pobari ravnopravnost hem učestvo e Romnjengoro, e čhajengoro ko javno političko hem ko avera sfere sar opštveno životo. Odola tane, Prašanje, kratko, molim. Dali šaj te vakera, mislinea li deka o džuvlja nane dovoljno zastapime maškar ko celo opštestvo? Mislinea li deka tane diskriminirime? Mislinea li deka nane tumen dovoljno pravija? Pa, dik, zadnje vreme hari počinđam poviše te ćera buti ko dova, ama isi pana, za žal, mora te phenav, za žal isi, naravno, hem akate kaj inam ko inostranstvo, za žal isi pana esavke diskriminacije, kola mora pana te ćerel pe buti ko esavke buća. Za žal mora te phenav, postojinena pana. Šaj te vakera amenge kola segmenta, deka kola tumenge tane najzabeležliva. Kote mislinena deka najviše, ajde, ova bašo Makedonija, bašo Balkan, me džanava le, šaj te vakera. Ama ki Evropa mange nešto nevo. Me, ki Evropa, ka lav primer, ka lav primer, na primer, i ćerava but buti džuvljencar, sar so džanen, isi ma mi džuvljani grupa. Ki mi džuvljani grupa but vaćeri pe, na primer, ko privat naročito, da but romane džuvlja na završinđe pi škola. Da nane len završime pi škola, hem nane len dovoljno sar te arakhen buti, na primer, akate. Nane tane zaposlime dovoljno, nane len podrška nekada ando Roma, mora te phenav, isi hem odova. Znači, odola buća. A, da, isi, te nane len podrška taro Roma. Isi, isi hem odova. Dobro. A, so mangljum te vakerav, javer, mange tano nevo odova so vakergjen deka isi tumen isi grupa džuvljani, me čačipnaske na džanava da grupa, no ajde ka da, ke šaj sa promovirina adava da, te šaj adala džuvlja ko so arakhlja problemencar ili na džanava so, ajde vakeren amenge sar te arakhen tumen, sar te, ja, isi amen grupa koja lela than Lafi Muhabeti Erzumana, kote inam 4000 džuvlja, hem kote ćerela pe, povikujnaja sa e džuvljen kola tane hari po aktivna, na primer, ko organizacije, kola tane hari završime fakultetea, kola tane laja than hari, hem o teme, na primer, sar tabu teme, družina amen zaedno, vaćeraja hari hem šaj te arakhen amen ko Lafi Muhabeti Erzumana slobodno. Super. Ake, jekh najava, znači, baši sa o romane džuvlja kola so akhela ki Evropa, ko Balkani. Družinen tumen, vakeren tumaro problemi, soske dikhljum odma komentarja taro džuvlja, muskujla, odma srce, znači, na sium protiv o džuvlja, na sium protiv o pravija, ma pokušin odma sila, soske džanava deka odma tumen kedena tumen maškar tumende, soedinina tumen, ba ake, odoleske promovirinaja tumen, odoleske daja tumen podrška, slobodno rodin baši tumare pravija, te šaj jekh dive, hem amen te ova o dujto ešaloni, tumen te oven o prva, inšala te gordina amen amare romane džuvljencar. Okej, Erzumana, pana jekh pučibe, koma soske RIC, hem dali dikhena deka ko RIC isi nesavo posebno, sar te vakera, možnost e romane džuvlja. Ke dela pe li tumenge, mislinena deka ko RIC isi tumen dovoljno pravo, te šaj te promovirinen tumen. Ako nane šukar, vaker slobodno, jako se džuvlja ka te Pa naravno da isi, da isi pravo, sose, na primer, ko RIC šaj te dža ko amare institucija, kate hem te phena, akala amare džuvlikane problemija, akava valjani amenge te bazirina amen, te najamini, te bajrarel pe džuvlikano glaso, na primer, te roden po pazariba ki buti, sar te ćeren te aven posigate, sar te oven pošukar te školujnen pe, posigate te aven, sar te sikljon i čhib, hem but, but avera buća, na primer, sar na, apsolutno RIC tano odolese kola sa zadovoljstvom šaj te ćera olencar buti, hem te ana lenge pošukar način životosoro. Super. Zakana sas mi ka mukha Erzumana ki strana, soske dikhava odma pojačinge po komentarja taro džuvlja. Ma te počinen, odoleske harška pauza, iranaja amen akana ko mal, ko Tahiri, ke Tahiri ka kera lafi povtorno bašo popis, povtorno ka kera bašo odova, dali siem šukar organizirime bašo popis, dali nane šukar organizirime. Tahiri, amala, sar dikhea tu o prva dive, o prvo proces odova so avdela maškar ko nevladine organizacije, tumen RIC, pa ke mediumi, amen da kozom šaj, pa ki inicijativa Vaja, pa na džanav političke partije, mora te vakera, ma te ovel mange nikoj, ama sar te phene ka vakere so ovena, na džanav soske na aktivirina pe, na džanav soske našti panda nešto te keren, no ake, ajde, verujnava deka adava ka ovel lenge potik morali, ka dikhen deka amen o mediumi ađahar rodaja lengiri podrška, ama rodaja hem ola da te šaj te potrudinen pe ko teren hem te počina zajedničko te kera lafi, hem buti bašo. Bujrum, Tahiri. Dikh, Sergjul, amen o Roma te ki Germanija te me i ponuda ali taro Sergjul, ačka zapendžarja amen da presko Facebook, amen blagodarenie ake mrežate akana o Roma, o romano aktivizam isi Hochkonjunktur, vakerena o Germanci, znači, isi potreba amen o Roma te organizirina sa amen ili ki dijaspora ili posebno ki Germanija, a te mislinav kate isi amen ili najbut ki celo Evropa, i potreba si ate. Akana mora te iskoristina sa o popisi so na ulo dobor berša ki Makedonija, te avaš dži ki kobor dobor dži ki realno brojka i Romengiri. Me isi me ek teorija kate amen sijam trivar pobut nego so sijam oficijalno, može ili pobut. Amen isi amen ek baro problemi sar nacija, amende dobor i prisilno asimilacija na postojino. Možda isi las negde ko zapadno delos, ama amen isi amen ek baro problemi i samoasimilacija, posebno taro jugoistočno delos katar me avav, tari Makedonija, baro delos amare narodostar pes deklarinen sar Horhaja, isi amen delos taro amare Roma so si gadžikane verasa, kola pes sar Makedonci deklarinen, ali ka mukav i Makedonija malku ki strana, ka koncentririnav ma ate ki Germanija. Ki Germanija isi amen isto ek baro problemi so Odova me mangljum te vakerav, iako me predstavingjum tut sar manuš tari Makedonija, so sepak na me sem tari Makedonija. Da. No, ajde fokusirina me baši dijaspora, so bitno, da, akava periodi e dijaspora, bitno so poviše te kera baši dijaspora. Točno. Ki Germanija isi amen isto, može ili te ovel pobaro problemi ko garavibe amaro identiteti, pošto ate, iako si demokratsko država, ate isi isto baro rasizam sprema amende, bari diskriminacija. Na najdobor, očigledno ko socijalno statusi, amen ate malku tešina sam na kes, oti na sijam prepoznatljiva dobor. Ate isi but nacije si na pendžarena amen dobor direktno kate sijam Roma. Aj, i, na primer, tu te džas sa Roma ate ki Germanija, te rodes buti, 99,9% ka oves odbime, avka džanas le sekoj. I amen za akeske da sar organizacija mangas te smeninas i slika za amare narodoske ate, ta počinas ta phugaven pes ili aka manuša so garaven pes, ta dikhen o Germanci, o germansko opštestvo kate i Romen isi aver slika. Nane samo aka ola so džanen la, kate si kriminalci o Roma, kate čoren, kate prosinen, kate keren asaka bukja so si negativna. Znači, ola na džanen ednostavno kate len isi len baro brojos Roma, kola si veće faktički integririme. Samo problemi si so aka Roma nane vidliva, na dikhen len, na dikhen amen ola. Amen aken integririme, ola na džanen amen. Isi ate ek, Tahir, so kerela ko momenti o Rinci, kote najviše fokusirimo tano barem akana ko momenti? So šaj te pomožinen tumen sa? Amen najbut ede akana i popisesa akana blagodarenje i sorabotkasa s Avaja em so Rio, amen ka dikha so ta ašti ta pojačinas o identiteti i Romengoro, ta pokažinas amare manušenge kate nane potreba ta garaven pes, kate si, faktički treba te ovas gorda amen so sijam Roma. I plus, ek nešto so treba amen ko Germanci ta vakeras direktno, len isi len odgovornost, moralno em istorisko sprema amende sar narodos. I ola dži akana, ola na odužisale za akeske. Znači, amen na sijam ekstremistija. Amen mangas integracija. Sorry, izvinava se. Vakergjem, neli, ko WhatsApp deka ka koristina e gledačen, ka koristina o pišiba lengoro, naj ma te ola ka neobjektivna prema lende, sepak amen bi kera akala emisija povrzana bašo dikhutne, na bašo amenge, amen sar na maškar amende šaj te beša ko online konferencija te kera amenge lafi ko so manga. No bitno i tano i poraka te resel dži ko dikhutne, i poraka te resel dži ko Roma. Jekh interesno komentari sine, ka na džanava dali šaj te šuna ma Eremija, dali šaj te irana mange pale komentari, koj keda vakergjam baši Germanija, nešto vakergjam, jekh čhavo nane točno, amen šaj te kera amenge buti, odnosno dela bes amenge možnost te roda buti. Ako šaj, režija Sevgjul ili na džanava koj ate korem, ako isi tumen adava možnost te irana, šukar i bitno, odoleja samo ka motivirina, ka motivirina e dikhutnen te šaj te pišinen amenge, anglal te džan, neli, ki feja da te šuna leskoro misljenje. Ajde, ako dozvolinea, samo me bi mangav sine panda samo te dopunina panda jekh ko pučiba tro ko pučen, so kerela aktuelno Ric, a dži kote arakhela i režija, znači, neli, o Babić kote arakhela akana o komentari, me bi mangav sine samo te dodajnav nešto o Tahiri, so vakergja, znači, apsolutno, deka akana o RIC momentalno mora te vakerav na kerela samo so Rio buti ili pa te vakerav so Avaja buti, nego amende prepoznajnde amen isto manuša kola so bešena kate ko državna institucija, da germanska institucija. Inače, amen akate but šužo status, već osiguringjem ko grado Oberhausen, ko grado Düsseldorf, isi amen već kooperacion partnerija, znači, khuvgjem već ko Komun Integracion Centrumija, keraja već lencar, znači, sorabotka, hem plus adava da, isi amen, znači, manifestacije već planirime akale beršeste, nadinaja amen deka ka ovel amen adava šajpa te realizirinel pe akala. Ake te o komentari, o Rahman Ali, neko sasto so pišingja amenge ko Facebook, na, Sevgjul, ašti le me te odgovorinav ko komentari, pošto me provocirijom aka komentari. Me mangava akana ko Rahmani te odgovorinav akana činjeste. Točno si, ako keres Ausbildung, i ako džas ka les tut, ama vaker tu sa Rom, me mangav i Rahmanjeste te pučav dali ka len les. Ne samo Roma, bute strancenge si problemi. Treba te ovas realna, treba korektna te ovas. Koga vakeras, me mislinava deka, apsolutno. Me mislinava deka o čhavo Rahmani na mislingja ko adava, nego mangla te vakerel deka o Roma trebela te iklon taro kalo ko job centar te živinen, ko kalo te keren buti. Me mislinava deka adava potenciringja ko adava, na sine, znači, ajde te vakerav, namenimoske, ov da džanela deka dokolku tu pišinea tu ko tre adala molbe deka Rom sian, deka apsolutno, nane tu, stvarno but hari te khuve andre ki buti. Me mislinava deka ov džanela isto o čhavo, me vaver pretumačindum leskoro komentari. Dengjem možnost. Samo moment. Dengjem, znači, dengjem po duj šansa odgovor baši o dikhutno. But i bitno, mangli da sa dikhutne te pišinen em te anen, te roden pučiba odova so mučinela tumen, čačipna so da emisija, a tumen sar misafire ka molinav tumen, znači, Kratko te iklon. Da te odgovorina, znači, na nikakvo debata. Da, o dikhutne sekogaš tale ko pravo, o gledači sekogaš tale ko prašanje, ko pravo, a nas ako pučina amen dožna sem te odgovorina. Odolese iklovaja. Onda ka džava akana Akife, mora te kerem pauza. Soske me na mangava te ličinel mange sar figura koja so samo ka šunel, nego Akifi isi le dosta informacije, so šaj te vakerel, ili so šaj te del informacije. Akifi ko momenti tano jekh manuš, kova so tano dosta aktivno, barem akana popisija, i šaj te vakerel amenge, povrzano so popis, odnosno povrzano inicijativa e Avaja, mislinena li deka inicijativa sar Avaja dovoljno kerela baši bajroliba o proces taro popis? Ov sasto, Sevgjul, znači, nae samo i Avaja, nego celo transnacionalno mreža, em dviženje kerela aktivno buti, ko lengere phuvja, sar so džanena, akava berš sine predvidimo te ovel berš e popisengoro ki celo Evropa. Za žal, ko but phuvja, neli, već počmingje te odložinen o popisija sebepi i situacija koronaja. Sar so džana o bukja, dikha, nae te iznenadinel ma em ki Makedonija da te ovel odložimo, soske ki Bugarija duj dive pred te počminel o popis odložingje le. Odova značini kaj na trebela te iznenadinel amen te odložingje amende da. Odova so mangljum te phenav, popiseske, Sevgjul. Svako jekh amendar kerela, dela po maksimum. Znači, na samo i Avaja, Avaja samo povidlivo sijam sar inicijativa ki Makedonija, so valjda, soske i strategija tani potransparentno, isi, neli, aktivna struktura, em na kerela pe buti, džanea, samo ki kancelarija, em samo nešto vršinel pe, za te perel pe o portfolio organizacijakoro anglal o donatorja, nego i Avaja sar centralno vrednost čhivela e romane narodo. Sar centralno vrednost tani i promena bašo romano, bašo Roma. Em togaš, sa so planirinea, u stvari, mora te uključinel pe i zaednica, mora te ovel pe prisutno ki zaednica, mora svako jekh izlaganje te ovel ko interes e zaednicakoro. Pratinena, mislina kaj nae potreba akana te promovirinav but e Avajakoro buti keri. Me mangava dopolnitelno samo sar pučibe, odoleske bi dava tumende kratko. Džanena deka me mangava kratko odgovora, odolea so, neli, sa so isi amen amare šereste te šaj te kera le buti. A buti bitno, odova so tumen vakergjen deka nane o problemi te, neli, te kera sar kampanja, te promovirina i Avaja, no odova i da tano fakti deka dali očekingja i Avaja, ko akava prvo jekh kurko, te ovel akava rezultati, taro dopišime manuša, ili taro aktivnost i dijaspora, keda džanaja deka fokusirime sine skoro sa o mediumija te astarelen, skoro sa organizacije ki Evropa te astarelen, so nese simbolično, neli, pomoš, odredeno, te vakera, finansisko struktura te del pomoš, odredena mediumija te del pomoš, odredeno organizacije, te šaj, neli, sa o feedback te ovel pošukar rezultati ko teren, taro da popišime Roma. Dali očekujnen ko akava kurko te resaren dži ko asavko, te vakera, rezultati ili sien razočarimi ili palem šaj vakeren deka šukar fino džala? A koga phenea asavko rezultati, ko so mislinea konkretno, kova rezultati? Pa mislinava deka dži akana sar so vakerena deka isi neoficijalno, akana tu vakerena deka na špekulirina, no amen sar novinara sekogaš mangaja te puča, sekogaš mangaja te džana, vakerena nekoj deka isi 30.000 dži akana pišime, nekoj vakerena 40.000, a verovatno so sar organizacija, i pošukar neoficijalna informacija za razlika amen da sar medium, šaj te vakera, dali tale te vakera očekujme akala rezultatija, ili valjani te kera panda maksimum sarine, te kera sarine, znači amen da sar mediumija, aktivistija, organizacije, nevladine, svakako. Verovatno deka akana poopširno, vakergjum, te trebela panda poopširno. Okej, okej, svatingjum tu. Pa, dik, Sevgjul, mislinava, mo stavi talo deka amen o Roma, vremendar, nae odova amaro bangipe, e Romengoro bangipe, nego i sredina so uvek agjaar potisningja amen, neli, o mnozinstvo uvek so, sa o problemija so kergje amenge, ange amen dži ki odoja pozicija, amen uvek te adžikera dži ko posledno momenti te sine nesavo hajri ili šansa nešto te koristinel pe, džanea, te kerel pe, togaš te kera, taka da nae iznenaduvački, mislina, si jekh sportsko termini, anglikane talo late runner, vikinela pe, odova ki metafora agjaar, isi tu fudbalerija, neli, negde isi nesave fudbalerija so razvinena pe, dostigninena po najvisoko, najučo nivo, poterne, nekoj popure, neli, nekoj ki nesavi sredno vozrast, 25, 26 berš. E, mislina kaj amen o Roma sijam taro odola so, u stvari, hari podocna, ama dobinaja taro jekh puti nesavo nagon. Akana panda sijam agjaar ko odova momenti te bildina, neli, o momentum, em te svatina. Mislina kaj but bitno, u stvari, amen te počmina te kera sa pobut lafi, na bašo problemija amare, sar Roma. Soske svesna sijam deka problemija sine uvek em ka ovel, em na deka amen akana ko popis te pišingjam amen sar Roma, em deka nae te oven amen problemija, odma ka živina pošukar. Na, ama, soske talo bitno, barem mange lično eke ka phenav. Soske, neli, sijum sine me da ki situacija, sar potikno, neli, keda ladžava sine taro odova so sijum Rom. Džanea soske, ki škola, sar jekh taro nekobor Roma, ki osnovno škola, dikhea kaj o gadže ki škola, phenena tuke, abe tu na sijan Romano, akiv tu učinea tu, tu si tu sa petke tu, pošukar amendar džanea gadžikane te kere lafi, te pišine, em odova ko celo proces pridonesinela te osetine tu hari džanea, ačbe, ama šaj akala ko pravo tale, dali sijum me čače Rom, džanea, pa sar potikno, dok sine dživdi mi nana, o Devel rahmeti, keraja sine korane lafi kere, džanea, na keraja sine but romane lafi. Na deka na džangjum, ama poslabo koristinaja sine i čhib, džanea, televizija korani ka dikhe, o filmija, i muzika, ema, agjaar si tu nesavi kriza, dži ko jekh momenti, mora te phenav, ki sredno škola, keda, u stvari, počmingje te košen ma gadže, te košen ma, em mangle te maren ma, košindor ma ti cigan, majčin, akava, okova, ma te izrazina ma ko adale lafencar. E togaš, u stvari, me svatingjum kaj me sar Romano, bez razlika kobor te integririna ma, Em na postojinela asavko termini sar samo asimilacija, kako Tahir so phengja, nego odova talo prema mande i etničko mimikrija. Keda tu, u stvari, za te ove poprifatimo ki sredina, tu phenea deka sian nešto javer, soske mislinea deka te phengjan deka sian nešto javer, togaš ka ove poprifatimo, ka oven tu pobare šanse te mangen tu o javera ili te arakhe buti i tako dalje. Megjutoa, keda ka dikha ko minato, znači, ki amari istorija romani, amen ka dikha kaj u stvari bez razlika kobor, znači, ugnetuvanja nakhljam, kobor mučingje amen, kobor genocidija, kobor nasilna procesija ki asimilacija mangle te keren amenge, amen sijam akate, neli? Amen, amare predcija, amen sijam dolžna lenge te iskažina počit odoleja so ka sikava amari gordost sar Roma. Amen mora te slavina odola anava so sine, neli, manuša so pridonesingje, te istražina, izvini, Sevgju, samo te završinav mi misla. Znači, mora te slavina o Roma kola so, mora te slavina o Roma kola so, neli, kedingje pe ko jekh than, ola da dikhle odova problemi ač. But sijam, sijam but, ko celo sveto sijam, neli, ama sijam but odvojime. Em kedingje pe, neli, ki 71. kergja pe o prvo kongres kote so definiringja pe o jekhipe e Romengoro, definiringja pe i romani nacija, kolaja amen mora te ova gorda, soske kobor sijam različna, u stvari sijam ista. Na samo o muke, nego amari zor da, amare vrednostija da sar narodo so sijam jekh taro na samo najbrza rastečka nacija, nego najfleksibilna, najadaptibilna, lojalna amare phuvjenge. E, akana, akaja lojalnost bašo popis trebela te ovel prevedimi i dijaspora, te korkori te registririnel pe, a amare Roma tari Makedonija gordo te phenen deka tale Roma, soske isi but em ekonomska, em politička argumentija, pa čak em moralna argumentija, ama aj, akana ka prekininav, pa posle ka prefrlinav ma ko odola bukja. Dobro. A dobro, na sijum samo me dikha, Akifi da dosta, a Akifeske čutine, ama. Da, znate što, ma te mislim, te dovršimo pi zamisla. Da, da, apsolutno. Okej, šukar, sinem sar motiviračko akava leskoro vakeribe. Dozvolin, samo, ka dozvoline samo te nadovezinav ma hari Akifea, soske but interesno nešto vakergja o Akifi, so mora akava stvarno čačipaske akate pana jekh puti te navedina le, znači, manuša kola so živinena akate ki dijaspora, čačipnaske i amen da so svakodnevno konfrontirinaja, znači, adale manušenca avrijal, ki ulica, terensko da, hem telefonsko da, amenge desarilo pe, ko mande na direktno, ali ko jekh kolega amaro taro Ric, desarilo pe kote javisarilo pe ko manuša, ki familija, ko trin štar džene, javisarilo pe i o argumenti e narodoskoro sine ko telefoni te vakeren, ne, me na interesinela ma ili nešto slično. Znači, na interesinela ma o popis. I mangava pana jekh puti te apelirinav, kozom i tano važno popis amenge akate ki dijaspora. Dozvolin, samo mangava, znači, jekh relavnost hem te balansirina, te šaj te ava ko adava, te džana kozom i amenge važno o popis akate ki dijaspora. Sar prvo, amen sar Ric. Amen sar Ric isi amen ko plani, znači, amen isi amen već pandže beršengoro programi kerdo, ko adala amare programija, ko but adala amare cilija kola so amen lelem amenge sar cilija, znači, ki organizacija Ric, jekh adalendar i tano primer ko škole te oven nastava ki romani čhib. Pre adava, znači, ta bi te šaj te ovel tu nastava ki romani čhib, trebalo te ovel tu brojka. Sa so ka rode, na samo i nastava akana, akava jekh primer samo lava, znači, amen isi amen jekh problemi ki dijaspora so amare maksumija, khere koga džana, ko amare phuvija, ko amare gradija kaj so bijasalem ko adala ki država, znači ki Republika Makedonija, isi len o problemi te komunicirinen amare manušencar ki pi čhib, ki romani čhib. Me maksumija na džanena romane, em keda hulena teli isi amen problemija so našavgjola i čhib. I čhib i tani jekh centralno delo, kova so neguinela pe, trebela te neguinel pe ta bi te šaj te opstaninel uopšte jekh nacija. Akate već počinela te izumrinel. Mora te čhinav, izvinava, mora te čhinav do kraja ko režija. Akava problemi tano fakti, kova so man but ačhon iritirinela ma, mora te vakerav, posebno ko manuša kola so živinena tumen ko zapad. Odova so nane nisavi opravduvanje, nane nisavi argumenti, ma te shvatinen pogrešno, na sa okola so živinena ko zapad. Soske amen but posig mangaja te ova zapadnake, sekogaš mangaja but posig te la nekase javere. Otkolku te neguina amari čhib. Ama me verujnava deka ni Merkel, ni o, na džanava kova predsedateli tari Evropa, na avela tuke khere pištolea, te vakerel tuke deka te čhavea tu da spinea romane. Znači, akava generalno problemi, da, apsolutno, slažinava ma tuja. A asavko problemi isi amen ki Makedonija. Tu vakerea kaj akate ki Germanija, a te vakerav tuke kozom isi khere so ke na gadžikane pe čhave. Dobro, a me našti vakerav. Znači, korkori amenge asimilacija so kerem problemi amenge, ki amari godi, ki amari čhib. Apsolutno, slažinava ma. Apsolutno, ali nikoj na vozmožini, škola, šaj te na vozmožini, pa. Ama khere, nikoj tuke pištolea na bešela deka tu te maksime, našti kere lafi Roma. Sevgjul, o problemi tano akava, avrijal, apsolutno tano o problemi amaro, romano. Mangava samo te potencirinav ko jekh, znači, pošto s obzirom bešava akate ki dijaspora, adaleske kerava tari dijaspora lafi, ki Makedonija apsolutno slažinava ma, na bešava, našti vakerava tari Makedonija, me uvek distancirinava ma nešto me te vakerav tari Makedonija, soske na bešava ki Makedonija, nego bešava akate. E akana, te irana ma ko adava, znači, našavgjola i čhib. E akana, dali akana amen sar roditelja isi amen adala problemi, ili pa e maksime, pa dobro, u redu. Taro bilo save razloge isi amen jekh problemi kova so našavgjola i čhib. Ta bi te šaj te uspostavinel pe, znači, jekh nastava ki amari čhib romano, znači, ki romani, o maksimi amare ki škola te ovel len nastava, barem jekhvar ko kurko ki romani čhib. Adaleske hem but javerenge, znači, mladička centrumija te phraven pe, fudbalska klubija te phraven pe, bilo so te kera, znači, amen o Roma te ovel amen, znači, jekh pristup negde centralno than te ovel amen akate ki dijaspora, ili ko amare thana kaj so bešaja, adaleske trebela amenge brojke. Adaleske trebela amenge, znači, verodostojna brojke, sar soj tane taro Zavod za statistika, znači, adala brojke so ka koristina len posle akate amenge šaj te ovel korisno samo. Pa na jekh puti korisno, soske adalenca šaj te kera amen buti, sar organizacija te vučina, znači, adala mogućnostija te oven amare Romenge pošukar, pošukar pristup te ovel len, pošukar akceptirime te oven. Soske vakerava akceptirime? Dikhava ko komentara pišinena nekoj deka iako kergja pe sar Rom, znači, vakergja ko adala pre molbe, primimo i tano adava, super, ama tu me svakodnevno, znači, kontakti si ma svakodnevno bugarsko Romenca, rumunsko Romenca, pa nane li ola Roma? E pa džan dikhen sar olen, save pristupi si len ki zaednica, em sar ko rabotno trg, kova, ki buti te primingjol, dali šaj jekh rumunco Rom ili bugarsko Rom. Ola da tane amare, na sminaja te bistra, znači amen na sminaja te kera akana diskriminacija maškar amende ko Roma. Keda vakeraja Roma, amen mislinaja ko Roma sa, a na samo te vakerava akana te selektirina samo Makedoncon ili skopsko ili šutkakere. Znači, me kerava lafi taro Roma, i bugarska Roma, hem rumunska Roma, hem polska Roma, hem sa amare Roma. Znači, dikhen olen, nane len šanse ko jekh mark te khuven andre hem te aplicirinen nesave bukjake šukar te keren buti. Bez razlika sar ola, čim dikhena deka avena tari jekh sredina, geto, ajde te vakerav, Roma, kote soj tane naselime, ola tane već izolirime pred nego so ka počinen te keren buti. Soske pana jekh puti avava ko akava tim. Mangava samo pana jekh te zaključinav deka o popisi tane but važna, amenge ka oven korisna ko sekova slučaj, adaleja so ka ovel amen brojka. Prvo, šukar i tano amen te džana kozom brojna siem ko amare thana, kozom Roma isi, soske uvek ka ovel šukar. Uvek ka šaj adaleja, znači, te vršina nesave pritisek, te šaj te dobina nešto. E Romenge te ovel ko korist. Akava samo mangljum te dopolninav, o Akifi so vakergja. Pana jekh puti povikujnava sarinen, znači, nesebično. Te aven em te popis te vršinen. Ajde me dikhuta. So i bitno, so šaj te, so medina taro sa akava so vakergja. Prema adava so šunava informacije taro sektor. Prema adava so šunava informacije. Prema adava so vakerela moro šukar amal Akifi, šaj sarine te ova ko jekh zaedničko cel, misla, deka ko momento amenge najbitno sarine maškar amen te da amen sa, so šaj, em te šaj sekole Rome te motivirina le deka valja. Odnosno amenge bitno te khuven ko linko, em te šaj te popišinen. Romale. Znači, mora te svatina deka isi tumen dosta baro, te vakerav, pomoš taro odredena nevladina organizacija, odredena aktivistija, kola so nudina tumenge sa, ko sa o način pomoš. Znači, samo so valjani te kontaktirinen, em te bešen za kontakt, te vakeren deka oja, me našti te phrav aplikacija, problemi mange, šaj li te pomožinen. Znači, adava tano bitno. Ake kova tano, znači, kote kera lafi, isi tumen duj slajdija, odnosno slike, amen vakera lenge, kote so tumen šaj te obratinen tumen direktno, duri ko broja manušenge, ko obitelja, kote so šaj direktno te pomožinen tumen. A te tele pa duj trin manuša, nek izvinin mange so našti dikhav ko momenti, te tele o slike, kola so tele ovozmožimo specijalno baši dijaspora. Znači, Roma, zamolinaja tumen, taro amare avela, zamolinaja tumen taro sa o Roma kola. But i bitno, bitno te khuven ko akava linko, hem te den tumare podatokja, a odoleja ka pomožinen saste Romen ki Republika Makedonija. Kaj te živina, te živina. Avela o vreme keda sarine borinaja amen amare teme. Keda avela o vreme jekh masek keda naja amen. Keda sarine tumen isi tumen nesave familija, nesavo popaše manuš, kova so živinela ki Makedonija, but i bitno leske pravija te oven jednakvo sa okole zaednice. A odova sa milinela taro popis. Ajde te sumirina kaj situacija, celo te vakera deka dali šaj palo sa akava jekh kurko, kova so nakhla tari dijaspora, nane li me akate dikhava jekh javer problemi, kana ka složinen tut. Nane li ko momenti harička li defokusirime siem taro odova amaro obedinuvanje. Ne sar porazlično džaja, sar but amenge pobitno, koj akana posik ka vakerel desavo slajdi, koj posik ka šerujnel le ko Facebook, koj posik ka ovel le poviše lajkja ili gledanost, otkolku ki baza te dikha dali amen šaj te fokusirina amen ko teren, odnosno te khuva ko odova Roma kote so živinena, hem len te ubedina len direktno, deka bitno te khuven ko popis. Dali ka složinen tumen manca ke kam poživi? Na, znači na volena. Ama ko akava, dali šaj ko akava pole te arakha nesavo rešenie, dali šaj te kera nešto, so poslednjo vreme čače džala, baši dijaspora. Ajde, posle ki Makedonija ka fokusirina amen baši Makedonija. Pa dik, mislinava deka poloke ka nakhel. Sevgjul, za žal, šaj te ovel me ka uključina ma odma, slažinava ma tut ko but bukja, ko jekh than na slažinava ma tut, na trebela amen te ubedina e manušen. Panda jekh puti, nane amen ništo korist amen posebno akalestar, me sar Sevgjul nane ma nisav korist akalestar, ako me nekas ubedinava. Ta adava te razumina amen. Znači, sa so keraja, keraja len stvarno ko korist amenge celokupno, znači, Romenge so živinaja, te vakerav, ki dijaspora. Amaro cili tano na te ubedina nekas, nego amaro cili tano te podsetina nekas. Te podsetina, panda jekh puti potencirinava but šukar akava, te podsetina le deka trebola te ovel korisno pe narodoske. Akaj tani šansa. Amen keraja non stop lafi tari reforma. Pa ake tano mogućnost kote reforma šaj te ana sekoj pojedinačno amendar. Ake tani šansa. 10 berš, palo 10 berš, nane te odaja šansa. Znači, nane partisko akate izbora, nane na džanava so nekas te favoritizirina, mi keske akana te prebacina nešto. Na, akava tano jekh individualno buti, hem Sevgjul, šaj te vakerav tuke, me zablagodarinava ma sekole jekhe individualcoske, so mange javinena pe hem volonterski kerena buti, pumare thanende, pumare gradoste. Mangava te koristinava akaja šansa te zahvalinava ma asavke manušenge so stvarno, znači, volonterski kerena buti, džana, telefonirinena, lena aplikacije, pučena ma, kombinirinena save razna ideje, bičhalena mange, samo, znači, tane o nacionalno svest akale manušende tano već aktivirimo. Amen na mangaja te ubedina nikas, mangaja samo te povikujna, te podsetina, soske olaj tane Roma, hem trebola e Romenge da nešto te keren. Neka, dek me akava ka vakerav javno, nane te zamerinen mange nikoj. U redu, garavena pe. Me ine ma akate da isi ma asavke da tenzije, isi ma asavke da situacije, kote o manuša vakerena: šun, Sevgjul, me da ako vakerava ki buti deka inum Rom, man ka ov ma problemi. Me ka frden ma tari buti ili na džanava so, u redu, na mangava te diskutirinav lencar. Ama doboka neka keren, inkognito. Neka džan, neka pišinen i aplikacija, nikoj na dikhela len ki adaja aplikacija, dali tano Roma ili na. Odova o problemi, ma te dikha o problemi. Bičhalea i aplikacija i adalea tu završi. Sergio, izvinava se. Znači, povtorno me ka vakerav, kaj te složinava ma tuja ko odova, no moro do objasniva na sine bašo ubeduvanje, deka amen lično amenge kerena satisfakcija odolea ko nekas ubedinaja. Na, amala. Nego me vakergjum deka ako valjani, hem te ubedina da nekas, ama ubedinaja le bašo nacionalno jedinstvo. Ubedinaja le bašo o proces pošuže e Romengoro. Hem odoleske da mora te složinen tu manca. Deka javera etnička zaednica, mangea, na mangea, na samo so ubedinena. Tuku kote trebela hem zori da keren. Te šaj but i lenge bitno o broj. I amen sa dži kote agjaar ka mislina, podemokratski mora te vakera odova, me nae soske te ubedinav le, a me resaja ko adava broj kote so siem. Znači, nekogaš valjani te sikava amen deka amen, koga i tano ko nacionalno prašanje o problemi, znači, togaš valjani te ova hem porigorozna, ako valjani mora te objasnina leske. ako valjani ka beša ka ubedina le po jekh sati, kozom i tano važno hem importantno deka ov te khol leskere podatke. Apsolutno. Znači, amen samo ako samo reklamirina le odova deka džanava deka na dobina le so efekti. Okej, te da šansa javerende da li složina pes ka cela mari. A sa ako misline, možebi ka ovel tumen različno. Misline, majka, da, Erzuma, šansa, neli, повторно Džuli. Ja, me šaj te phenav samo peli amenge šansa so phenena palo 10 berš, te sikava amen kozom Roma hinam, hem akava nane svako dive, znači, te sikava koj amari nacija, hem koj amari kultura, znači, amen inam ko odova sektori but šukar, Roma te sikava amen sose dosta garasajlam. Dosta garasajlam sose ili ki dijaspora, ili tele nane šaj doborom baro problemi, me da nekad garađuma, mange but žao odolese sose ine asavke situacija, ali nikad na valjani te garava amen odolestar so inam. Amen inam but šuži nacija, isi amen but kvalitetija, hem naravno, akana valjani te sikava amen, te potpisina amen ko akija buti te završina la, sose niko na ka dikhel amen. Ka sikava samo amari podrška amare Romenge, amare phralenge, phenjenge, znači, povikinava isto jekh apel ćerava e ternenge, sose but amare terne isto na džanen šaj bašo akava ili na aplicirinena but i aplikacija bašo popis, povikujnava sa e ternen te popisinen pe sose tajsa dive ka ovel isto e molenge korisno akava broj ko te džanđol pe kozom Roma hina. Okej. Akif, ama? Ajde, kako Tahiri pa me. Okej. Dobro, dik, Sevgjul, amen veće kerasi kampanja, isi amen video spotija kerdo, kola veće kružinena amende ki grupa, delinen pes, kate amen o tim liderja taro Dizja, te so sijam, dinjam amare kontakt, telefonska broja, aši preku WhatsApp, Messenger, o manuša ta kontaktirena amen i sekas kas si problemi aplikacijasa ka pomognenas lenge, za ta ašti ta snajdinen pes ko popunima. Mislim kate si bitno, ili ate so sijam o Roma sos makedonski državjanstva, ta popišinas amen za i opšto brojka amende i romani ta avol kobor dobor, amen nane ta ašti realno brojka nikogaš ta ava, ta nasla, ali kobor dobor ta približinas amen dži late. I me mislim... Amala. But i bitno, dali kala broja avinena, bes, pošto tuke tu vakergjan deka isi telefonska broja, kontakti tumare, dali si interes ko Roma te avinen, bes te vakeren amala, ili mo phral, na džanav sar, našti me pravi aplikacija, šaj da pomožini. Isi pojavinen, pojedinci pojavinen pes, amen akana pomasovno ka ovas počesta i dokenca i ake kampanjasa ka začestinas, i bi trebalo ta te isi interesi, sekoj so osešćino pes Rom, na treba nekoj ta molino les dobor. Dovoljno si te isi les informacija, ka te isi jekh organizacija koja mangol ta pomognino, ili skoro, me mislim kate o čustvo amaro za ko romano identiteti veće barjol blagodarenie ake mrežende. I treba ta koristinas eka tehnika amen sar narodos ta avas dži amare realno brojkate. Sar so vakergjum, i realno nikogaš našti ta dostigninas, ali kobor dobor ta približinas amen dži late. Jekh taro dikhutne pučena, interesno pučena. Samo korist si e terne. Me na haljum, soske mislina deka valjani te ovel korist, te popišinel pes bašo popis, ama ake o posledno, ma, namesto me te odgovorinav, ma te ova vreme tari emisija, odgovoringja tuke Albert Mehmeti, mo šukar amala tari Avaja, šukar ka ovel tuke samo te čitine panda jekh taro komentari taro Alberti, hem odoleja ka haljove soske bitno amenge Romenge, amen te popišina amen Roma, čisto amali ka ne samo, ako mislinea tu deka javer nesavo korist, posebno valjani e ternen te ovel, a mora me te vakerav tuke deka sa so delinela pes ki Republika Makedonija, sa preko popis, a te astargjovena o terne da, lengere da potrebe, lengere da valjanibe, sa so si ki država, sa i tano vklopimo e popisea, odoleske slobodno čitin tuke o komentari, odnosno taro Albert Mehmeti, a duri deka mislinava deka sa akala amare amala ko privat da te rode amen ka objasninen tuke kobor tano bitno amenge o popis, duri me da bešava tuke ko raspoloženie te objasninav tuke but tano. Sevgjul, isi le pobari korist akestar ta diči nešto ti nacijatar. Ašti isi le finansija koja ašti tu učharol avka tiri ljubov prema tire narodoste. Ajde, me na dikhava amare phraleske. Neka si, barvalo so pes vakerol. Ami avka pes parasa ili materijalno na plaščino, avka si miro mislenje. I mislinava bute romengoro mislenje si avka. Me mangava samo te dopolninav. Me na dikhava. Taro samo, samo, izvini, samo te ovozmožina Akifeske. Samo te ovozmožina Akifeske, nego so para. O Akifi odgovorinav, ka dozvolino mange o Akifi, samo mangava te akale phraleske samo kratko te odgovorinav, znači, keren mange halali, savo korist amare terne ka ovel te phenel soj si o Rom. Akava prašanje nane samo ov so pučlja le, nego pučena le but džene amende akate ko Roma. Znači, akava trebalo te rešinel pe akava prašanje. O prašanje tano dosta legitimno, i me mangava samo te odgovorinav akava, nane o prašanje pana jekh puti so ka dobina, soske amen o Roma uvek sem sikle, ako nešto keraja, pa makar jekh potpis te čhiva, o pučiba i tano amaro so isi amen akalestar, so korist isi amen. Soske, neli, adava nane samo ov, ma te svatinel ma, znači, ov akana o phral pogrešno, nego adava i tano klasično pučiba i vavera da Roma pučena, pa me dava samo jekh odgovor. Sar so vakergjem poviše to puti, nane o pučiba so ka dobina, nego so ka izgubina, ako na keraja akava. Znači, akava i tano o prašanje so trebalo te postavina le amenge. Na so ka dobina, nego so ka izgubina, ka izgubina, znači, amaro romanipa, amari nacija. Adava i tano, mangljum samo te odgovorinav. Ov sasto ka rema, izvini. Tu, Akif. Pa da, eto, da kažem tumenge neoficijalna informacija, deka duri amari informacija, vakerena deka počminge ki Republika Makedonija ko odredena dizija, ke palem vakerav tumenge panda neoficijalna informacija, da so mangava te delinav la tumenca, te džanen deka počminge o etnička avera zaednica te zloupotrebinen e Romen, počminge veke te keren lencar kontaktija, počminge lencar spisakija, odoleske pazinen, te ova trezveno, ma te znajmina amen akale popisija. Ako džeraja palo 10, pa 20 berš, čače posle ka dukha amen but amaro šero, odoleske te muka amari sujete ki strana, te muka amaro romano dilinipe ki strana, nego te šaj te fokusirina amen te resa ko odova so mangaja te resa. Akif, čače čhinagjem tu, ali akana prodolžinava tuke jekh minuti manda, minuti te paš poviše. Ov sasto. Ma, dik, Sevgjul, mange jasno si soske akana posebno manuša tari dijaspora, so nae akana momentalno ki Makedonija, nae lenge jasno akana soske ola te učestvujinen ko popis, soske dži akana na sine asavki opcija ki Makedonija. Neli? Em, odova e, dujto, soske odola manuša, u stvari, napuštinge i Makedonija. Napuštinge i Makedonija, sarine phenena taro ekonomska pričine, me bi phenava pred se taro politička pričine, soske sarine phenaja diskriminacija, sarine phenaja progonija, sarine phenaja nae možnostija, nae uslovija, na sijam šukar tretirime, marena amen, na prifatinena amen ko opštestvo, neli, na dena amen možnostija te napredujna sar okola, mučinena amen, na džikeraja ko redoja, ka avel nesavo čhibano ili gadžo ka pekel pe preku red ko šalteri, odova nane ekonomsko pričina, odova tani političko pričina, pa usput te sine postabilno i phuv kote so džaja, te ovel em nesavo ekonomsko benefit. Odova tano jekh. Duj, nane te kerav lafi avdive bašo so ka gubina, soske očigledno amenge pobitno so ka dobina, ajde te dikha so bi šaj te dobina sar Roma. Prvo, ki Makedonija, znači, sa so odlučinela pe, odlučinela pe prema o procentualnost e grupengoro, e zaednicengoro. Kobor sijan zastapimo ki država, odoborom sledujnela tuke prema o zakon, prema o ustav. Odova na značinela deka odma amen po avtomatizam ka dobina sa odova so sledinela amen, ama isi razlika ked ka phenel pe isi 50.000 Roma ki Makedonija, ili duj ekvaš procentija, ili isi amen 100.000 Roma ki Makedonija, ili 5 procentija. Togaš i pozicija bašo pregovaranje, bašo rodibe tani but pouči, but pobari. Soske o čhibane dobinena, nae samo baši složnost, nego soske tale but bare ko numero, em plus usput ola beršenca gradinge peske odova nacionalno duh kova so amen enos anglo 50 berš počmingjam te gradina le ko asavko nivo. Znači, ka džal vreme dodeka te resa amen totalno sarine amen te ova gorda so sijam Roma, ama o popis tano odlično testi te sikava amen amaro patriotizam. Te nae patriotizam prema i država, te nae patriotizam prema sar phenela pe, te nae patriotizam prema i opština kotar so avaja, odova trebela te ovel patriotizam prema amare familije so ačhile ki Makedonija, soske odolea so amen ka popišina amen, indirektno ka dobinen amare familije, amare paše so ačhile ki Makedonija. Odova jekh. Dujto, me bi mangava te dozvolingen samo 2 minutija te spodelinav teksti, te čitinav le, nae te trajinel dolgo, samo na džanava dali dikhela pe, moment. Aj, samo. Sevgjul, isi amen jekh gledači so mangela te uključinel pe programa. Ajde. Da, ka da le prednost, ka da le sigurno prednost, što mi tano javilo, to sam tu. Ako isključimo režija, onda će... Alo? Na, šunaja amen? Da, isi amen jekh gledači ki... Samo ako... Završinav, Sevgjul, završinav. Samo jekh gledači, isi amen te uključina. Samo jekh moment, samo jekh moment. Jekh moment. Sevgjul, dali šunea? Da, da, šunava tu, sa okej. Šaj. Ako priključi, šaj o gledači te šunel? Alo? Da, da, ake, priključimo. Šukar rat sarinenge, šukar rat tumare misafirenge, isto e so duje voditelenge, Sevgjulenge. O interes tano baši koja informacija taro amare romane web portalja, uvek sijum aktivno i uvek reagirinava. Sar prvo interes baši amari romani zaednica i populacija romengiri, uvek i mange bitno, pomagava jekh delo so uvek postigne jekh solucija, jekh rešenie baši amari zaednica. I točka ni damletinjum isto sar tumen so damletinjen jekh terno čhavo so pišingja so korist ka ovel amare ternen. Znači, nae ko iskustvo, nae ko Verovatno tehničko isključingja pe so. A olen ka ačhoven len bare problemija baši i tatkovina, imovina, i taka dalje, i taka dalje. Znači, togaš ka oven o procedure sudska ili advokatenca te borinen pe, či te ovel len i tatkovina e roditelengiri, lengoro imanje. O dujto, soske na sikavaja amaro identiteti. Soske više garavaja amen. I Germanija, i Francija, hem o resto phuvja džanena koj sijam amen. Lenge jasno i koj sijam amen. Amende isi bare kvalitetno terne, učime, obrazovno čhave. Ko celo o romano krugo so sijam ki sekoja phuv, znači amari eks jugoslovensko populacija Roma, najučime čhave isi, najučime čhaja isi kola so točno valjani te sikaven pe, te ikloven ko javnost, te dokažinen koj sijam hem so sijam hem kotar avaja. Na mangava te kerav razlika između rumunska, polska, bugarska i taka dalje, o Roma, sa sijam jekh, ama amen so isi amende jekh problemi ki romani zaednica, makedonsko Romen, so na sikavaja amen Evropake panda, garavaja amen, sar te phene isi amen jekh šelo so džakerela amen kaj ka tasavela amen. Adaleske vakerava, pokušinen, sarine zaedno, but džene kola so šunena, sikaven tumaro identiteti, sikaven tumaro sposobnost, hem vakeren tumen koj sien, hem so džanena, hem so šaj te keren. Šaj te vakere amenge samo kotar avea, mo phral, i te šaj. O posledno mlo lafi direktno bašo phral o Sevgjuli, pošto tu kergjan rektifikacija, bašo popis, na valjani nikas te ubedina. Valjani sa amare Roma te oven ujednačinime, te džanen soske o popis kerela pe. Te džanen so ka dobina hem so ka gubina, valjani sarine te oven aktivno, soske dži akana i gadžikani populacija uvek našavkergja o broj romano, kova so amen, ko posledna popis jam sine 2,66% Roma, a u stvari sijam but, but previše. Karadaba. Kotar javinea tu amenge samo, ako šaj samo, kotar javinea tu amenge. Sevgjul, tari o Ahmeti tari Francija. Tari Francija. Recimo Ahmeti. Ha, dobro. Da, tari Francija. Oven saste, ja tu režija, ako šaj, te isključina, te šaj te prodolžina ki fea, soske verovatno o vreme po arcen, da zinela amen taro dova, so sine amenge predvidimo te džala ki emisija. No, ajde, kada možda sa ki fea, šaj o Kifi te Okej, a mangjum samo akava te spodelinav sar konkretno informacija, samo den ma išareti ked ka dikhen, soske mi dali o laptop man ili konekcija nešto slabo, na džanava. Štom ka dikha ko eter ka dikhena? Ama tu šaj te prezentirine. Da, šaj. Znači, ka čitinav samo, dijaspora pišinela. Јакнење на комуникација и збогатување на содржините на соработката со дијаспората на македонскиот народ и делови од албански, турски, влашки, српски, ромски, бошњачки и другите. Поддршка на идеи и иницијативи на дијаспората во форма на конкретни проекти. Континуирана грижа и унапредување на врските со Македонија. Поттикнување на дијаспората за изготвување проекти кои ќе овозможат економска промоција на Македонија во странство, инвестирање во македонските капацитети и соодветно претставување на потенцијалите во Македонија пред заинтересирани странски објекти. Akava i e konkretno delo. Dujto indirektno, prema i dijasporata, neli, javna i kulturna diplomatija, kote so pišinela deka i dijaspora, u stvari, ka ovel la fokus sar te unapredinel pe ponaodori ki i sorabotka javere phuvjencar e Makedonija. Em akana ka džav samo ko početok, za te dikhen kova dokumenti tano akava. Eke. Стратешки план на Министерство за надворешни работи на Република Северна Македонија, akava tano. Okej. Znači, ki strategija konkretno, e ministerstvoskiri pišinela deka ka vodinel griža baši dijaspora. Ko početok pišinela kola tale o pandž prioritetija, kote so ka fokusirinel pe o ministerstvo, maškar odola pandž prioritetija tani i dijaspora. Soske dikhena ki dijaspora sar resursi, na samo te štitinen o hakija, so ka ovozmožinel pe odova o Sevgjuli so phengja te promovirinel pe i romani kultura, tradicija, eventualno te sikavgja pe normalno broj, neli, deka isi dovolno interes te pravel pe nesavo klubi i ambasada te finansirinel, za te sikljon o terne Roma i romani čhib ili te ovel len than kote so ka keden pe, neli, ka keren lafi ko različna teme, ka povrzinen pe ko nešto avrijal taro šišabar, taro klubija, em taro internet. Kote so ka kerel pe lafi bašo amaro romanipe, em sar amen sar Roma ki dijaspora, šaj nešto te promenina e Romenge em ki dijaspora, a indirektno, soske sijam dijaspora, te kera vlijanie preku i ambasada ki država, ki Makedonija, te prezeminel merke e Romenge ki Makedonija. Odova i amari odgovornost, nudinena pe amenge šanse. Odova i e dujto, znači, o ekonomsko delo, ko prioriteti kote i čhivdi i dijaspora, pišinela deka posebno fokus ka del pe, u stvari o manuša tari dijaspora te oven jekh delo sar ekonomska promotorija e Makedonijakere. E akana zamislin amen sar Roma grupa te sikavgjam, neli, deka sijam faktori, deka sijam numero ki nesavi phuv, ko nesavo than, em amen te ova odola, u stvari, so ka dobina resursija tari država te organizirina biznis forum, em te ubedina e političaren te investirinen ki Šutka, ko Kumanovo, negde kaj so ka vrabotinen pe Roma, ko Prilep, ko Bitola, ki celo Makedonija kote so bešena Roma. Amen šaj te prezemina odova te sikavgjam o broj, em amari sila, amari zor sar Roma dijaspora, neli? Odova dujto. Trito, keda avol o predsedateli, ili nesavo ministeri, ili o premieri, bilo kote ki Evropa te džal ki poseta. Amen uvek ka ova ki pošukar pozicija te phena lenge: Šun, si tu ki Germanija, si tu 50.000 Roma. Tu mora ked ka ave ki Germanija, obavezno te kere prijem e Romenge, te šune e Romen so si len te phenen tuke, te prenesinen tuke. Znači, sa akala bukja šaj te dobina len, ama te sikavgjam kaj sijam pobaro numero. Te sikavgjam deka amen sijam patrioti samo ko Facebook, neli, ili te phengjam samo man na dela ma i Makedonija ništo, man dela ma i Merkel ili dela ma na džanava koj, te hav te pija, e togaš, boga mi, nae te džan ni amen angle, nae te džal, ni te džan ni o Roma tari Makedonija angle, samo amen sar individualcija ka ova ki iluzija deka komentarencar ko Facebook, soske nekoj na kerela lafi romane čhib ili nekoj samo kerela pe intereseske buti, nane rezultatija, normalno nane te oven rezultatija, te na leljam amen odgovornost. Izvini, agjaar, ked sijum emotivno, ovava nervozno, vikinava pobut, ama aj ka kratinav akate. Šukar, šukar, šukar so na sijam mancar agjaar paš paše ko studio, ma te manjeva nese čašaja, dikhava deka počingja više emotivno. Dobro, saborimo da taro 1 minuti te kvaš, na kratijam poviše taro 5 minutija, no ake, da, ake šansa, no ake, me akana samo te pozdravinav so dikhlum odredena komentara, em ačhagjum mange posebno vpečatok ki akaja emisija, mora te pozdravinav manušen, but pametna, em agjaar ko than, agjaar temelna komentara, prašanja, sine mukle tari Sonđu, jekh taro dikhutne kola so zabeležingjum, Robert Moller, jekh taro amaro šukar amal aktivist tari Germanija, taro Ahmeti, tari Biši, tari Snežana Nena, em isto tari Ramiza Saki. Sa okola javera komentari isto sine tumen ko than. Znači, sarine sine tumen plodno diskusija, halilen so sine o cela akala emisija koja me temakoro. Mora te zablagodarinav ma tumenge so pišingjen em so ačhilena amencar ko dikhiba akala emisijake. Ama o sati tano 1 sati em te kvaš me te vodinav pe akaja emisija. Poharički ni počminava te urginav na amare procedure ko termina taro leskere živa live emisija, kate so pohvalinava le stalno isi le energija te bešel poviše vreme ačhili ki emisija, odoleske ka dav tumen šansa, akana ko krajo but i bitno te vakeren tumaro apel, but i bitno te vakeren odova so mislinena ko krajo, deka tano but bitno adaja poraka te resel dži ko Roma, ama tumen o murša ka keren pauza, odoleske povtorno ka dav možnost e Erzuma, ma te pali emisija te žalinel pes te vakerel, misla ka na sine, na dena ma sine pred. Ake šansa akana bašo romane džuvlja. But i bitno, akana te košen. Akana Me apelirinava, znači, samo ingo broj džuvlja, ko baro, ko popis. Ja, ja. Me apelirinava, znači, sarinenge, na samo e džuvljenge, sa amare narodo, me džanav kobor inam isto paše, ked isi nesave buča kobor učestvujnena amare Roma, hem kobor podrška dena. Apelirinava sarinenge, potpišinen tumen, te da jekh vas e Makedonijake, te da jekh vas e dijasporake sarinenge, te ovel nešto pošukar za amaro budućnost. Akana i tano momenti te potpisina amen, em te sikava amen kozom brojka hinam Roma. Akaleja šaj but anglal te dža. But buča te završina, šaj na ka ovel baro uspeh, ama bar nešto šaj te menina ko amari nacija, ko amaro romanipe. Te vazda o bajrako romano. Akana sare zaedno, te da jekh vas sare, te potpišina amen, hem te završina akija buti ko šukar način, jekh pobaro broj te ova. Odobor mandar, zahvalinama sarinenge, oven saste so inena amencar, sarinenge kase potrebno pomoć, isi tumen amare broja, slobodno vičinen, slobodno kontaktirinen, amen inam odote te pomožina tumen. Bravo, Suma. Okej, ajde, dža akana ko Tahiri. Tahir? Okola but kergje lafi, te pauza. Me apelirinav dži sa amare Romende, so živinas ki Germanija, ki dijaspora, ki celo Evropa. Anen, deklarinen tumen Roma, deklarinen tumen avka so sien. Ake kožatar pes na iklol. So ili ta phugaves, tu sian zako horhaj čingene, zako čhibano sian madžup, zako gadže sian cigan, amen siam avka Rom. Ma garaven tumen, ma daran, vakeren tumen kate sien Roma. I ko agori isi ma jekh molba, pa te završine, Sevgjul, ta mukas o duj spotija so kerjam gi, ka podelina. Hvala. Samo te završinen tumare apelea, odova ka dav tumen možnost. Sevgjul? Pa dobro, s obzirom deka me akana o dujto domakini sijum, me bi davine stvarno prednost e Akifeske, uz dužno poštovanje. A tu posledno lela, molim te, ma le mandar taro mo honorari. Bujrum, dava tut možnost. Honorari, duj honorari, ali em taro Akife. Dobro, šala. Okej, mislinava kaj šaj sine hari pošukar te organizirina amen baši emisija, iskreno, soske me sijum sine spremno te kera lafi bašo tehničko delo da sar te popišina amen, ama hari našljam taro odova, ama mislinava kaj nae problemi, osetingjum kaj isi potreba te objasnina odova so uvek pučena so ka dobinen o Roma, so ka dobinen o Roma, eke sikavgjam, em te bičhalav baro pozdrav dži ko sa odola so pišinena komentarija, izvini, izvini, mangava lenge sa najšukar, em, mislim, ama kaj ka učestvujinen, kala, Akif, samo moment. Me agjaar isi ma samo jekh promena ki programa. Me bi zamolinava e Tahire ma te zamerinel mange, ka cida te nane jekh spoti, akava mora te da, tehničko te sikal pe pana jekh puti aplikacija, soske but i važno, mange adava, mislinava deka but i važno, adaleske ka da prednost stvarno te sikave adava, adaja aplikacija, Akif, soske doboka vreme mora te la amenge, ta bi te šaj amare dikhutne, znači, panda jekh puti te dikhen sar adava funkcionirinela, te potrebno sar so vakergjum, ko javera nese prilike amen ka sikava amare spotija kola so kergjem telefonska brojencar, nane te zamerinel mange o Tahiri, mo kolega, soske ka da prednost stvarno akaleske, o Akifi pana jekh puti te demonstririnel, znači, i aplikacija sar funkcionirinela. Ma si ma aver ideja, Sevgjul, me šaj sabajle ked ka uštav, u stvari te sniminav o celo proces, taro laptop em te mukav o video ko sa o portalija, mediumija te širinen le, soske agjaar da nane te ovel kočibe, akana kasninela o signal internetea, na džanava kobor efikasno ka ovel. Šaj li agjaar? Me da ma to kerav, ama ajde vakera, pošto akana šaj isi tumen nesavo posebno koncepti, tumen ma te nadovrzinava ma ki. Akif, akana tu sar mislinea deka pošukar, soske me mangljum akale emisijatar iskreno te prerabotinav la, em te mukav uvek, te kursirinel, znači, ko socijalna mreže akava video, kote so ka demonstririnel pe pana jekh puti i aplikacija. I adaleske me bi vakerava probin, pa ka dikha sar ka. Akif, ako sine amaleski želba promotivno te džal ko EU Web TV, molinava tut, odma te počine, neka počinel da, neka kerel da, važno deka promotivno mukaja taro EU Web TV. Ajde. Ako ka mukav leste prvo, ama pošukar ka ovel te ovel samo o video instrukcijencar, e čekorencar, nego te dikhel pe palem celo emisija, šaj odova te vlijajnel ko interes e dikhutnengoro. Pa dikh, akana amen isi amen ukupno negde 80 džene e YouTube-ea, i adaleske bi mangav sar te koristina, znači, akana e masa, pana jekh puti, tu dikh, ali okej, sar mangea, Akif. Me si sabajle te kerav šukar video, ka tuke em tutar nek konzervinel e Sevgjuli em okola. E, duri vakerava deka o linko adalesko, o logo deka prevzeminav le ko Roma Press. Da. Dobro, najve. E, onda nemoj da se žališ, Akif. Znači, ne tu šansa, na mangljan te koristine, nikom ništa. Idemo dalje. Da, o manglja ko kerav te vakerel amenge, demek amen sar na sine. Da, da, krivica, ma ko dingem le akana na mangel. Ne, manglja ovde te kola. Akana na mangel. Šala hari. Ajde, Tahir. Tahir, bujrum bašo video. Ake Tahiri. U redu, ake tano. Kada ako. Nadinava deka me na biringjan man, Tahir. Tu sian, tu sian prvo. Na. Dugačko. Tu sian prvo, amen posle, posle sian mana. Ake soske rodingja pes promocija. Ni na džanljum, iskreno. Jekh pozdrav bičhalava dži ko sa amare Roma. Znači, ko celo sumnjaj. A posebno dži ko Roma, kola so arakhljovena, znači, akate ki dijaspora, potočno ki Germanija. Mo anav tano Sevgjul Sali, avava tari Roma Integration Zentrum Oberhausen, ili popoznato tano RIZ. Šužo vreme, jekh proletno vreme, o pravo vreme da, keda siem već ko vreme, o pravo vreme, znači te reagirina hem i šansa te koristina la amen maksimalno Roma. Keda vakerava šansa te koristina, mislinava ko aktuelno popis. Akava i tano o mogućnost, akava i tani šansa ko 10 berš te promenina. Amen uvek o Roma keraja lafi tari nesi reforma. Ake tano pravilno vreme reforma te ana. Reforma te ana ko adava so sekoj jekh amendar ka lel peske akaja obvrska te popunil i aplikacija bašo popis, hem na samo so ka popunil i aplikacija bašo popis, nego nesebično o informacija te spodelinel, hem te povikujnel pe familija, pe prijatelja, sa okola manuša so avena tari Makedonija, so isi len makedonsko pasoš. Znači, te len than ko akava popis. Ko akava popis so ka meninel e Romengiri situacija. Akava i tano i šansa kote so i ekipa trebela te sikava. Pomoć. Ki Germanija, ko Minster, ko Duisburg ili Oberhausen. Slobodno šaj te obratinen tumen, znači, ko adala broja kola so tele ko video ko navedimo. Dive rat pišinen, hem uvek ka bešav tumenge ko raspolaganje. Te pomožinav baši aplikacija te pheren. Sar so vakergjum, nadinava ma hem verujnava upra amare Roma. Džanava deka amare Roma adžikerena akava. Te sikava amen tari Evropa. Te sikava deka jekh siem, deka džanaja te pomožina, deka mangaja te pomožina, hem tajsa ka muka pošukar šajipa hem pošužo tajsa amare čhavenge, amare vavere generacijenge. Mangava tumenge sa najšukar, oven saste so len tumenge vreme. O Allah neka mukel po rahmetluko, inšallah, upra tumende, upra amende, upro sa amare makseme, amare generacije da so ka aven. Tumaro Sevgjul. Šukar dive, phralalen, phenjalen. Me injum o Ibiši Eno, živinava ko Dizeldorf. Avava tari Makedonija. Me injum Rom, dživdinava sar Rom, hem ka merav sar Rom. Phralalen, phenjalen, angla amende prestoinela o popis. O popis. Završingjem? Ama neka zamerimo i blokiringja kompjuteri. Blokiringja Eno. Dobro. A, dobro. Nane te zamerimo Eno. So blokiringja. Na sikada da ko adava, sar so kergjem o video. Ko seko slučaj kola adava šaj pa, znači, te muka i preku socijalna mreže, ka dikhen, znači, sar i adava spremimo. Mora te pofalina isto deka denge peske trudo sarine amendar te keren videa, isi amen dosta videa, taro 10 džene isi asavke videa, telefonska broja kola soj tane isto navedime, agjaar da kola adava šaj pa, znači, taro sa o gradija kate ki Rajna Vestfalija o manuša te obratinen pe, ka ovel len, znači, jekh partneri kola so šaj leja te komunicirinen baši akava. Šukar tano te navedina, ka lav tutar hari moderacija, samo šukar tano pana te potencirina hem te navedina, znači, i o tim Avaja, sar so već navedingjem, mukhlja, znači, akana isi akate trin broja, kola so i štarto o Messenger, znači, preku Messenger ka šaj te kontaktirinen len, kola so ka ovel tumenge, ka oven tumenge i ola da dostapna. Znači, dokolku isi tumen isi prašanja, pučiba, sar te pherel pi aplikacija, znači, šaj komotno te obratinen tumen ko akala tele navedime broja, ili pa javinen tumen mange, a me ka dav tumen i o broja da, taka da, ko seko slučaj ka oven najšukar, znači, obezbedime, koga kerela pe lafi taro popuniba i aplikacija. Hem, ako dozvolinea, Sevgjul, bi mangav sine panda jekh puti te pozdravinav tut, Sar prvo so, znači, super profesionalno, znači, kergjan akaja emisija, sar so tutar sikle siem. Ov sasto tu, pogotovo sar individuum, sikajgjem pana jekh puti me taj tu, da portalja pozdravinava len, selam inkerava len, kola so amende nane, na postojnela, znači, adava te na manga amen, te ova rivalija ili konkurentija, asavko nešto na postojnela. Čačipnaske, ke akava i tano najšužo dokaz, o ekipa te sikava, znači, koga kerela pe lafi nešto te pomožina amen, našti pomoć te rodav khoraestar. Znači, ka obratina ma dži ko mo rom, kova so, ako dikhava le deka ov i tano adate, ka mukel sa, ka pomožinel ma, akaleske stvarno jekh baro ov sasto, nek ovel jekh uzor, hem jekh primer, sa amare Romenge, sar trebela te funkcionirel jekh zaednica, hem jekh ujedinjenje. Znači, akava sine jekh ujedinjenje, šukar i tano te navedinav, te pozdravinav sa okolenda, kola so si, znači, taro Roma Integracion Centrum, sa amare kolegija, ma te napomeninav ko anava, soske šaj ka bistrav nekas i posle ka holjanen mange, ednostavno pozdravinaja sarinen, kola so sa pestar dena, znači, stvarno, keraja buti, maltene 24 sakja, stvarno em na preterinava la, kova so siem dosta, znači, uporna em aktivna ko akala amare obvrske kola so lem, sekoja pofala em radosno siem so siem jekh delo taro RIC. Em šukar i tano te navedina, znači, o RIC povikujnela isto sa amare manuše, kola so i tane akate. Povikujnaja sarinen, završinava pana 2 minutija, povikujnaja sarinen, kola so i tane ki Rajna Vestfalija, znači, slobodno neka obratinen pe amende. Amen isi amen amare kancelarije, kola so pomožinaja manušen, pheraja lenge o formulaira, javinaja amen, znači, ko adala, ko državne institucije, daja podrška, bizo pare, pana jekh puti, bizo pare, znači, na koštinela ništo amare Romen. Hem bez razlika dali tari Makedonija, dali Srbija, dali bugarska Roma, dali rumunska Roma. Roma, znači, adala uvek povikujnaja len javno, ake neka obratinen pe amende. Ov sasto, Sevgjul, so dengjan mange dobuka prostor. Okej, 2 minutija, mora te vakerav tuke kaj tano jekh super prilog te kerel manuš duri trini izborenca. A tu 2 minutija, dengjan mange samo te pozdravinav. Okej, ko kraj me samo selam kerava tumen. So sien sine manca erat, čače šuže, mange sine opšto zadovolstvo. Te družinava tumenca, em čače te nakha mange agjaar šukar. Sar so nakhlen, erat manca sine Zuma, sine mancar o predsedateli taro RIC, mo šukar amalo Sevgjuli, sine mancar o Akifi tari Avaja, odnosno pošukar pendžardo taro Romano Avazi, čak i organizacije, pa istovremeno sine mancar čak i danas aktivistija. Sa ime nikome. So manglem erat amen te sikava me to Sevgjuli. Manglem samo jekh poraka te bičhalav dži tumende deka šaj odova so mislinea deka nikogaš našti te kera, šaj te kera. Odoleja moro pojaviba ko akaja televizija, manglem samo jekh poraka te bičhalav. Sar so rodea tumari podrška bašo popis, erat sar kobajagi rodingja mandar podrška o Sevgjuli. Te pojavinava me akate. Odoleja so samo so daja amaro vas. Maškar amende, odoleja sikava jekh baro baripe, maškar amende, maškar ki populacija, maškar ki zaednica, deka sekogaš šaj te ova agjaar. Amen na delinaja ništo. Amen sa odova so isi amen problemi, manca hem tumen. Nisavi razlika na. Taro odova. Odoleske samo valjani te da amaro vas, hem te družina amen, hem te vakera deka sekogaš o Roma šaj te. Mange sine hošipe te pojavinava ma ki akaja televizija. Rodava tumendar podrška, sekogaš bašo akaja medija. Te dikhen len, te pratinen len, te keren lenge lajk, baši lengere objave, soske čače potrudinaja amen sarine. Nisavo nane amen lično interes bašo akala odredena mediumija, kola so amen mangaja te kera lese posebno, te vakera finansisko pomoć amenge sar ličnost koja so vodinaja akala mediumija. Akatar bičhalav jekh apel dži ko sa okola amare da kolege, kola so tele prekrasna, profesionalca, te den, te pružinen pumaro vas, soske samo asavke porakencar amen šaj te sikava deka o edinstvo prvo počminela taro romane mediume, pa posle inšala te džal dži ko sa o Roma. Mandar sine sa akala kola so sine. Ako nekeske grešingjum, sar sekogaš izvinava ma, i ako miri buti tani objektivno, možebi sine ko odredena thana hem ačhili provociribe, no nane to novinarsko buti, ako nane ačhili provociribe, hem ako nane ačhili posebno žargon, te šel peske emisija, te šaj te ovel interesno. Odoleske rodava tumendar, dikhen e portali, oven sekogaš akale inicijativence, dikhen o preporake taro Avaja, odolen so direktno dena tumen porake, sar te pomožinen tumen ki dijaspora, khuven ko adala linkija, roden pomoš, malažen ko telefonja, odova tano but bitno, a ko krajo, o feedback o sarinenge. Keda sarine ka slavina, deka o broj ka sikava le pobaro taro 52.000, taro odova so amenge opšto poznato. Šukar tumen rak, te dži javer dikhibe ke EU web. Šukar rat. Lokhi rat. Get strong.